Ruza dóijje, ruza dóri ar zodi dui sair mon motto zodi hó goríle, bumi goríle, ruzalla honókkan hóti óibo né, ruza óibo né ze, híyan ekkán acá zanai diyé beci behétor óibo ziya. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá dua ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Te en masalar hulasa óiye de, ruzar halotor maze bas maiyafuainde mutakarriran takrar goríyore hó goré. Ei hó íbar dara ruzar maze hono hólal óibo né, nuksan óibo né? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif maze formar, فاتقوا الله ما استطعتم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. Córiyotor maze nái de hodin ciz, añára thani thaniyore, inore, nofsore duk di, aró maincóre boyan gorí, ziyanore gulu hoó diri. Islame efrat tofritore kobul no gore. الإسلام هو الاعتدال بين الإفراط والتفريط. Becó gorí no fariba, homó gorí no fariba. Islamor maze daira asé, hudud asé. Hód mote gora foribo. Wade. Emotta ruzadar, ruza raikké de manúic íba atikka hotát goríyore bomi aiccé, ó aiccé. Ín félai don. Mane félai diyé dóro. Hotát gorí aiccé, félai diyé. Ruzalla hono kisímor nuksan no óibo. Kiyá? Manúic íba ya, añí bout bar hoiyí, yani issá gorí hono íba hoi ki goijjé de no, hoó aiccé de no. Íba atke mikká hoó agiyé de. Hone kiyá zodi issá gorí ore, issá mane mutaammed hoó goijjé de óile, íballa ruza báñgi zaibo de. Be hoó íba mutaammed gorí baade, otoba bútore gili félaiye, otoba félai diye. Har halotor maze ruza nuksan ói zaibo, ruza báñgi zaibo goi. يبطل الصيام. Sahwan, besakhta, íbattún hoó aiccé. Hoó ín félai diye bar goille, hono haraj nai. Atikka tán no fai bútore goillói, dóro, yá yó kissú no óibo. Ruzar maze hono kisímor hólal no óibo. Hás goríyore ze maiyafuain hána baser, maiyafuain 4 mac óile hána base, bacca feçot óile riya, ek eza hoó ai ai táke. Íba ene hoó aiyé fán lade, hono hoó aiyé de hono no. Ar íba hono mutaammed hono goródde no. Íba ene mojbur ói giyé de, íba mazura, maiyafua íba. Endilla hoó aiyé de, ruzalla hono kisímor nuksan no óibo. Há, fukaha keram ókkole hoódde ki, zodi mutaammed, issá gorí zodi hoó goijjé de óile, issá gorí hoó íba gili félai no fariba, félai di no fariba. Har halotor maze ruza nuksan ói zaibo goi. Etolla bóliyore, yani, sóhi hádisor dara sabet, yani, hone kiyá zodi, من زرعه، زرعه القيء. زرعه mane غلبة القيء. Hone kiyá zodi hoó golbo agiyé, golbo agiyé mane ziyada ói dire, beci ói dire. Yíanor dara hono kisímor ruza nuksan no óibo. Zodi من استقاء، من استقاء mane mutaammed, hone kiyá zodi hoó goijjé de óile, فاقضه, yani ruza íba abar kaza diya foribo, ruza báñgi zaibo goi, batil ói zaibo goi. Sóhi hádisor dara sabet. Etolla, umuman ze hono ciz búlor sáñte, ebadat búlor sáñte no zaniyore hono ham goille yían maf. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. Ebbe ruza raikké uggwá maincé fora félaiye, ruza raikké de yían, íte faní háiye dhok dhok. Tirac mori giyé goi. Bas, górot zaiyóre dase, motbokot zai, ola zaiyóre, ebbar fet bóri bát hái félaiye dóro. Te ruza raikké de fora félaiye. Hono kisímma nuksan no óibo e ruzalla. Hádis Córif mazé hoódde ki? Hoódde Allaye hábaiye de, hoódde Allaye hábaiye, Allaye fiyaiye de, hoódde manúic ibáre. Sóiyi hádis Córif mazé. من أكل ناسيا أو شرب فقد أطعمه الله. En hoódde. فقد أطعمه الله. Allaye tase hábaiye de ibáre. Ruzalla honó kisím nuksan no óibo. Sóiyi hádis dara zabe. Etolla buli ore murubbi ókkol, yani, mosala añára buzíbolla kucíc goijjum, ar ín osala amol goijjum, ar uggwá bái buzíbolla sáde ibáre buzáiyum. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.